Alhamdulillah rabbil alamin. Amina burda faslu flana amina odi damnani. Al faslu sani ni farabasiya flana ye fi tahaziri masranina min hawa nafsi kaboni dungoma. Okore ni bonadain ale be kuma adamaden de fɛ ka adamaden de ladi ka adamaden de masran ka babali adamaden kana se k'i tugu ani dungo kɔ ni dungo bɛ kɛ sababu ye ka adamaden halaki k'i laban jahanama kɔnɔ ya rabbi ala k'an kisi a ma. Fa inna amarati e k'a dɔn k'a fɔ ne ɲamarobaga bisui ni juguma ye matta azati o de ma yɛrɛ waju min jahaliha ka bɔ a ka lalɔnbaliya la bi naziri sheibi ni sije ka bagabagaliw ye wal harami ani kɔrɔ. A b'a fɛ ka mun f'i ɲɛna ya a ka m'a nin de ma ya. Ala ko an ye Kurana kɔnɔ inna nafsa la amaratun bisui. Ala ko adamaden ni o ye mɔgɔ ɲamarobagaba ye ni juguman kɛli ye. O de kosɔn a b'a fɛ k'a fɔ e ɲɛna nin babu in ne kɔnɔ k'a fɔ ale nin dɛ wajulukan minnu tun bɛ fɔ ale nin ye k'a bagaba la a ka se k'i labɛn k'a ka sijɛ waati ma kɔnɔ a ko ale nin ma wajulukan in mɛn fo sijɛ nana ale labi kɔrɔ nana ale labi ni tun ye wajulukan ninnu mɛn ale ye tiɲɛni minnu kɛ a ka denmisɛnniya kɔnɔ olu tun tɛna ale sɔrɔ. A ko wala a adati a ko ni ma labɛnni kɛ minal fi'ili ka bɔ baara la n'o ye walew ye aljamili baara ɲuman wale ɲumanw a ma labɛnni kɛ fewu kira daifin dunan fana na alamma dunan min jigila birasi ne kunkolo la ghayra mutashimin o ye maloya ba tana ye. A b'a fɛ ka mun f'i ye a ko ale ni dunan min kan ka jigin ale kan n'ale ye sijɛ ye n'o ye sijɛ ye a ko ale ni de ma o dunan fana labɛn yanni sijɛ kana ni baara ɲumanw ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye adamaden i bɛ denmisɛnniya kɔnɔ waati min na i ka kɛnɛ waati min na i kan ka ɲuman caman de kɛ yanni ka kɔrɔ ka dɛsɛ o ɲumanw baaraw olu kɛli la. N'i kɔrɔla ka ban n'i dɛsɛla ka ban tagaben caman bɛ yen i tɛ se o la bilen ka sɔrɔ i ka denmisɛnniyaw tɛmɛna i tun bɛ se k'o kɛ ala ye i kɔrɔlen kɔfɛ ala tun bɛ se k'o kɛ dalilu ye ka dɔ fara i baraji kan. N'i nana dɛsɛ olu kɔrɔ ka ban a kɛla baara y'i bolo a ka kuma b'o le kan. A ko walaw kuntu ni ne tun kɛla a alamu ko m'a dɔn de an ni ko ne ma wakiruhu ko ne ma dunan in bonya n'o ye sijɛ min ye dunan ye n'a jigira ne kun na bi ka tamtu ne tun na dogoli kɛ siran ne tun na dogoni kɛ gundo la bada gundo min bangela li ne ye minhu ka bɔ dunan in yɔrɔ bili katami ni duguna ye walama ni muna ye. A b'a fɛ ka mun f'i ɲɛna an bɛ bi mina n'i kɔrɔla ka kɛ sijɛ ye ko dɔw bɛ yen denmisɛnniya tɛ ɲɛ o la o ko dɔw bɛ yen denmisɛnniya la mɔgɔkɔrɔba tɛ se k'o kɛ o tɛ ɲɛ mɔgɔkɔrɔba la o. A ko n'ale tun y'o dɔn ale ka sijɛ in tuma bɛɛ a bɛ yomo don ala k'a fin kirikiri mɔgɔ kana dɔn k'a fɔ ko sijɛ b'ale la. N'i y'a fin cogo cogo karamɔgɔ a tɛ se ka fin dɛ dunan don n'a nana kaba a tɛ taa bilen a tɛ maloya o dunan min bɛ maloya k'a fɔ n bɛna jatigicɛ ka to kan to n ka taa ten o dunan de sijɛ n'u nana ka bɔ f'i kaburu kɔnɔ a tɛ segin bilen.
man li joni be ne yebide bi raddi jimahin ni dagelen sigili ni ame al jimahu udi dagelen so mi murtila amma wala mo min nay ku damna ta dabla udi jimahu yo mo dagelen mo ku gelentigi udi jimahu yi ku gelentigi man li aku joni be ne bi raddi jimahin di dagelen ni ku gelentigi dagelen ka sigili min gawayati ya ka baka flimande yana kama iko chumi yuradu jimahu al khayli iko so dagele ani so murtilen be sigi chwamina bilujumi ni krafi yelo ni so murtila chugo so do ma nyuma na e krafi do ada se ka to akurun ka fara nyoka me akel me ka nindi ke suke ya ni kuma ngonana krafi mbido o suke kono ada kono ka kurun ka jo akeme ko de ke wajulu ka nyuma wi ka so ke wajulu ka nyuma anu kuma ka nyuma o be minya adama din nin kuruna ka fara nyoka hali krafi to nya suke dala fala tarum angara mo ko kana nyinninke bil maasi ni kutai kasra shahawatiha inni nige o karkar lila inna ta'ama e kado dumini nu eshiman ko yukawi udi be yakube alike shahawatan nahimi nuba onnigela aba fe ka min fu yang akuni ni fiun fin nigimna ikana inni ke ko fin ikana fin bedla ko di inni ma ku ba nigida ko bela kaso ke ni sueli nigimna bi ni odama abi jinna nigimna ni odama abi alakutagre nigimna akuni enni alakutaw din nigimna de ikana odin ikana onigo de kadni wa alakutakili inni tufaka bwala kaso ke mo mi nu bayi ma be ni bi dumini badama oti foi ba kan nu bayala de odi be do fara kan nu bayaka shuni tile katafe ako wa nafsu ni katifli ni bina fo dindi intu humiluhu ni ya tui shabba abimu ala hubbi ridai shimi o kanuka wa in taftimuhu ga ni ya dabo shina do yan fatima ba dabo shina de dimfle demi ba dabo shina ayere makasa banya bo ma dabo o de mancha de ni den de slaro la banya ba de ba dabo shina chakuyala akoy nyabo la de adama den ni beti na duna ko jugumina e de kan ka kurunro nyini ka datu fa ka bo ko jugina ka blani masraka fasrif e ka yele malike hawaha ni dungona ayele maka ba dungona de wa hazir e ka koloshi like ki yere koloshi antu waliya ho ki yere koloshi ka bo e ka tuli ma ini dungona kana tuli dungona de innal hawa e ka donka fo ni dungo ma fen fene tawalla na tulula yusmi abu fin lebu aw yasimi wala ma kafa mbisiga kai aku fasrifu e ka yele malike hawa ha ni dungona e ka ni ninto ya katwa ka ni dungono fede wa hazir iki yele koloshi antu waliyahu ikana tu ini dungo innal hawa e ka do nin dungo ma fen fini tawalla na tulula fen fini tawalla no tulula yusmi abu lebu aw yasmi wala makufa ni dungo de ni de ni dungo yibla bangi Dakar lila wona muci la ki fa du ndokonna ange ni dungo yibla krotiti muso jinella
ase korti min goni ya nushila ay makunya wa makunya o ina takonge akwara iha iki nin dende ka kolosi ko mi bi bagan kolosi tukamina ra'i de bagan jenaye ni ro ina akembe ka bagan adama den nin de ke iko bagan gulu ke ere ke bagan jenaye ka tu anofe akwara iha iki nin dende wahia inni sa'imatun gwengulu de bagangulu de po bagangulu de mako asa'imatu ako enni gwengulu de fil a'mali barawla in hiya mamna enni istahallat na yidiyali nyinke al mar'a denel mafindola fala tasumi ikani ninje kablawla nini ala kutakano karawake ikani ninge kablala ne isuyali ni jeniya ni ngalo ne ko kanu ikana gen kablala abena foni e ka bakangulu no luye mo ka nyo furu kanu ko bita do ala wal mamalu furu kanu wala ko e bita do ala wal mammo ka mo ko nya fun kanu ko bitu dun e bi ka bagan gazalo chwa mina ka bo chianima kwe eki ni gazalo te kabwaka chen kuma kam sinya juldo achayala hasanati nini ye masrilike lazatan damuna katlatan damu fab tala lil mar'i kana adamadini min haisu yorola lam yadri adamadini ma don anna summa ka fo boa ani posoni bidasami ubinana abafika muvinyana ya tuma chama fimi mbi adamadeni halaki kakadunya la tikechia ni bode masri tuma beka no jo enyakoro ebe bara minge ne be laba jana mandum fede tuma ben ni be ni mbara masri kanu jo e adamadeni nyakoro ko ekake ngane kala haklimanyi ini purti kabo inni mbulu itna son katu innina kasokolu barawke waksha ako ekasran addasa isa nega libagunya min ju'in kabo kongona wa min shiba'in an kabo falila faruba makmasatin ako konto juljuldo o chayala sharrun o toro kabu mina toka mi kaptema kono faka aba fe ka fiye ongo ka jugu nga kono fa ko jugu fana ka jugu na dama de ni kongo yamna abse ka bara mun ka te faka soro ko kede nga na dama din kono fala ko jugu dumini na do ite foi kanu ki daka suno mais ni kongo ni kono fasigila minga juguni mingoni fenga ye ka blay kono kafsa ni kono toyde ako wastafrig e ka boni nyinike adamu nyajila min aynin kabonyala kadi imtala'ati hakika la nyamin fala minal maharimi haram yakula walizimu ila kalazumno yake himyatan nadami nimisa utangana abafe ka funyana de mbuna ingonna na ku ikatubi ikanimisa ikabara mun temena nutu bara juguyi ikanimisa jira alala ka fala nimisala nde yake nimisala ntina siga mabli wa onimisa inda utanga yiku ikaduna ukai kana to nimisa indi katla elabli wa khalifi ika fongo yake an-nafsa nina wa shaytana ani shaytanana wa asihima ikulu fla bekuta wa inhuma akut mamna inni ni shaytana
mahadoka o ye kɔnɔ don walima k'o kɔnɔ jɛya e ye a nusa haladlikana fatahimi o fila bɛɛ to ma ka sɔn ko can tɛ k'a sababu kɛ a b'a fɛ ka min fɔ e ye a b'a fɛ k'a fɔ ye ko adamaden ni ani shetana olu mɔgɔ fila de ye teri ye olu jugu de ye e ye n'olu de fila nana k'o bɛ ladilikan de fɔ e ye k'i bilasira dɛ karanko k'i kana sɔn de ma fɔ k'aw tɛ mɔgɔ ɲɛna o tɔgɔ ma ni kojugu kɛ ye adamaden ni t'i bila ɲuman kɛli la wa shetana yɛrɛ tɛ adamaden bila ɲuman kɛli la wala tu tɛ e kana labatoli kɛ minnu ma ka bɔ ninnu fila yɔrɔ n'o ye ni ani shetana ye kasima nin i kana kɛlɛɲɔgɔn labato wala hakama i kana kiritigɛla yɛrɛ labato a b'a fɛ k'a fɔ i ɲɛna e ni de bɛ kɛlɛ la a bɛna taa kiri tigɛ juge min fɛ ye o de ye shetana ye e ni shetana dɔ ye teri ye yala o kɛlɛ bɛ diya e la wa a ko fa anta e taarifu e bɛ dɔnni kɛ tigi kaydal khasimi kɛlɛɲɔgɔn ka fɛlɛ a n'a ka dabaliw la i b'i kɛlɛɲɔgɔn ka dabaliw dɔn wala hakami juge yɛrɛ fana i b'a yɛrɛ ka dabali dɔn n'o ye shetana ye i kɛlɛɲɔgɔn ye i ni ye wa juge min a bɛ taa kiri tigɛ a fɛ o de ye shetana ye a ko astagfirullah ne bɛ ala yafa deli min kawlin ka bɔ kuma na bila amalin n'a ma kɛ ni baara ye lakad nasabtu hakika la ne de ye dameyali kɛ bihe ne ka kuma in ye naslan dena naslu ye den de ye lizi ukumin kana kunɛ dun ye muso min tɛ bange a ko ale bɛ ala yafa deli a ko ale kɛ mɛ ka kuma minnu fɔ nin ye a bɛna fɔ ale ko de ko muso min tɛ bange fiyewu k'o bɛna den sɔrɔ ka sɔrɔ o tɛna den sɔrɔ o kɔrɔ ye jumɛn de ye ale ka nin kuma ninnu ale kɔni b'a la k'a fɔ i se mɔgɔ bɛna lamɛn ka baara kɛ n'a ye a ka kuma kɔrɔ filɛ nin ye amartuka karankɛ ne de ye e ɲamaru alkhaira ne ye ɲamaru ni hɛrɛ kɛli de ye koyi lakin nka mai tamartu ne ma yɛrɛ ɲamaru bɛ n'a ye dɛ wa mastakamtu ne yɛrɛ ma tile fɔlɔ wa ma kawli fama kawli mun de ye ne ka kuma ye la ka e ye istakim ye ka tile ne yɛrɛ ma se k'a kɛ fɔlɔ ne ko n ko e k'a kɛ a ma kɛ kabako ye wa o kɔrɔ ye mɔgɔ n'i ye mɔgɔ ɲamaruya k'a bila ɲumankɛli la i yɛrɛ k'i jɛ i k'a kɛ nin karankɛ in b'a la ka nin fɔ a k'a yɛrɛma jigi de kosɔn sinon nin karamɔgɔkɛ in mɔgɔ min tigi ni kitabu in bɔ a fatura k'a sɔrɔ waliyu mu kashifu do de a bɛ nin lana kitabu in kɔnɔ a k'a yɛrɛ dɔgɔya de kosɔn e ye i ka se k'a fɔ wala tazawwajtu ne mana sira fana ta kɛ nafila tan ne ma sira fana ta kɛ jidinan foyi la ne y'a mɛn nafila tu bato faridayalenw kɔfɛ e bɛ min jidi bato faridayalenw kan a bɛ fɔ o de ma ko nafila tu sun b'o la wuridi b'o la seli b'o la i bɛ fɛn o fɛn jidi farida kɔfɛ a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko nafila tu a nafila tu o de ye jidilen ye a ko ne ma nafila foyi kɛ sun na seli la ne m'o kɛ ka kɔnsaya ɲa walam usalli a ko ne ma seli foyi kɛ siwa fardi fo n ka farida walam asumi ne yɛrɛ ma sun yɛrɛ don n'an ka sunkalo tile 30 in tɛ ya rabbi ala ka hakili ɲuman di an ma nin de ye an ka burda faslu 2nan ye ala k'an bɛɛ sababa ma